päevakorraga edasi. Nii, aga nagu lugupeetud volinikud te näete, minu täna auväärt külaline, võib ütelda Ida-Virumaal tegutsevat korrakaitsejuhti ja menetlusteenistust tutvustab siis meile menetlusteenistuse juht Marek Ranne. Elva Linnavolikogu ka mõned aastad tagasi käinud ja kogemusi proovinud saada ja täna siis kuuleks juba veel kord härra Ranne käest siis, mismoodi neil see asi toimib, et häid kogemusi ja tavasid ka siia kanti üle võtta. Ja kui volinikud on seda meelt, siis pakkusin, et kuskil 15-20 minutit ettekannet ja siis saate ka küsida. Kas see sobib teile? Sobib. Tere õhtust, austatud kolleegid, teid nimetades kolleegideks, oma valitsusest. Miks me teeme koostööd? Mis te arvate? Et olla edukamad ja samuti üheskoos tegutsedes on ka lihtsam saavutada eesmärke. Tõsi on, et paar aastat tagasi väisas Elva Linnavalitsus või linnavalitsuse esindus siis Ida-Virus menetlusteenistust ja tutvus siis meie tegevusega. Ja menetlusteenistus sai alguse 2011. aastal 5 omavalitsuse Illuka, Jõhvi, Mäetaguse, Toila ja Vaivara ühisettevõtmisel, kus siis loodi 5 peale korrakaitseüksus. Milleks seda loodi? Loodi ta sellepärast, et seadusest tulenevalt on kohalikule omavalitsusele pandud rida erinevaid ülesandeid. Lisaks sotsiaal-, hariduse, kultuuri, spordivaldkonnale on kohalikule omavalitsusele pandud ülesandeks ka tegeleda oma kogukonna liikmete turvalisuse tagamisega. Ma väga spetsiifilistesse nüanssidesse ei hakka laskuma, kuna tõenäoliselt igapäevaselt kõik ei tegele või ei ole tegelenud riikliku järelevalve või kohtuvälise menetluse läbiviimisega. Räägin siis üldisematest detailidest. Te teate rahva esindajatena kohalikul tasandil väga hästi, et omavalitsused, kes siis tegutsevad ja esindavad rahvast, on seaduse järgi ühesugused. Ma mõtlen ühesuguste ülesannete ja kohustustega. Aga omavalitsused erinevad eelkõige selle poolest, et nad on erineva suurusega. Neid ülesandeid suuremates omavalitsustes võib-olla täidab iga ametnik eraldiseisvalt konkreetse valdkonnaga. Väiksemates omavalitsustes on see aga nii, et üks ametnik täidab 10 ja enam erineva ülesandega ehk valdkonnaga. Selge on see, et siin tekivad teatud inimvõimete piirid ja sellest tulenevalt seab ka see ametnik tulenevalt siis temale ülealtpoolt tulnud prioriteetidest, milliste ülesannetega, millistes järjekorras ta tegeleb. Võib öelda, et turvalisuse tagamisega on tegelenud omavalitsused minimaalsel tasandil. Suuremal jaol ei ole sellega tegelikult üldse. Mis asi on turvalisus? Turvalisus on emotsionaalne seisund kogukonna liikmel, kus tal on hea olla ja ta tunneb, et teda ei ohusta miskit, tema tervist, tema elukvaliteeti, tema vara ja tema lähedasi. 1. juulist 2014. aastal ehk siis eelmisel aastal suvel rakendus korrakaitseseadus. Ma nüüd ei oska öelda, kui palju teie konkreetselt olete selle seadusega tuttav, aga kindlasti te olete kursis eelkõige just selle läbi, mis puudutab alkoholi pruukimist avalikus kohas, mis tõstis suure resonantsi siis meie ühiskonnas tervikuna.
Elva linn oli ka üks omavalitsusi vähestest, kes lükkas selja sirgu ja võttis vastu oma haldusakti, millega keelas avalikus kohas, oli vist linnavalitsus jah, alkoholipruuki. Volikogu. Kuigi formaaljuriidiliselt see akt ei olnud kooskõlas seadusega. Aga me oleme tegelikult tervikul jõudnud nii kaugele, et korrakaitseseaduse säte on viidud kooskõlla ühiskonna liikmete ootustega. Ehk siis keelati jälle see alkoholipruukimine ära, taastati see eelnev olukord. Et sellega igaüks siis kursis on. 1. oktoober 2014 on olnud nüüd järgmine selline ajamärk, mis tõi enne kaasa politsei sisemise reformi. Ma ei tea, kui palju teist nüüd on seda vahetult ise kogenud, mis endaga on kaasa toonud, aga tõenäoliselt tuleb see mõju veel väikese nihkega ehk hilinemisega, kus me hakkame aru saama, mis see reform kohalikule omavalitsusele ja kogukonna liikmele kaasa toob. Mis erinevus või mis siis muutus seoses 1. juuliga rakendunud korrakaitseseadusega? Muutus see, et kohalikule omavalitsusele lasub suurem kohustus tegeleda riikliku järelevalvega, niimoodi seda nimetatakse tänasel päeval õigusnormides. Aga mis siis sellest on? Sellega tegelikult ülesanne oli ka enne seda 1. juulit. Erinevus on ainult selles, et politseilt võeti need ülesanded ära ja ehk on olemas selline mõiste nagu dubleeriv pädevus või kattuv pädevus. See tähendab seda, et mitmel erineval ametiasutusel on ühesugused kohustused. No näiteks alkoholiseadusest tulenev järelevalve läbiviimine. Kontrollida toitlustusettevõtteid, kauplusi, seal seonduvate alkoholiga tegevust kontrollida. Varasemalt ehk enne 1. juulit oli see ülesanne nii politsei kui kohalikul omavalitsusel. Täna on see ülesanne ainult kohalikul omavalitsusel. Politseil jäeti alkoholiseadusest tuleneva ainult alaealistega seotud tegevuse järelevalve. Vastune alaealise poolt. Nüüd muidugi muudetakse veel kord alkoholiseadus niimoodi, et alaealisel alkoholi omandamine ja hoiustamist enam teda ei karistada selles. Et leitakse, et riik peab ise kohaldama kõiki selliseid meetmeid, et alaealine ei saaks seda asja kätte ja teda ei saa sellest süüdistada, et riik on olnud saamatu selles, et alaealise kätte saab. Selline on praegu justiitsministeeriumi seisukohad selle õigusloome muutmisel. Mis siis on? Kohalikul omavalitsusel tuleb hakata selle probleemiga tegelema. On olemas riiklik järelevalve ja väärteomenetlus. Vanemad naised teavad, oli olemas selline asi nagu haldusõigusrikkumine ja haldusõigusrikkumise seadustik. See on niisuguse tänasest õigusrikkumisega tegeleme, ehk siis see on käitumisnormide eiramine, ehk siis selle menetlemise kohustus on kohalikul omavalitsusel. 80% Eestis kohalikest omavalitsusest ei ole sellega üldse tegelenud. Aga need on kõik väikesed omavalitsused. Elva linnast, linnavalitsusest veel väiksemad omavalitsused, kes ei ole sellega tegelenud. Põhjus on miks? Nagu te mäletate, ma alustasin oma juttu sellega, et omavalitsus on erineva suurusega ja kohalik omavalitsus on seadnud ise need prioriteedid, millises järjekorras nad nende probleemidega tegelevad. Ja kuna eelnevalt oli olemas teine ametkond, kellel oli samasugune pädevus, siis omavalitsused tegelikult lootsiti politsei peale, et politsei tegeleb, ehk see piirkonna konstaada. Ja ta tegeleski sellega kuni 1. oktoobrini 2014.
kontrastiks tooksin näite eelmisel aastal siis rakendunud korrakaitseseaduse mõju meil Ida-Virumaal. Politsei andis üle Toila vallavalitsusele 76 väärteoasja. Tegemist oli küll natuke lihtsama rikkumisega, keelatud kohas parkimisega. Ja me võtsimegi selle üle ja menetlesime. Aga mõelge nüüd, Elva linnavalitsusel eraldi ametnikku minu arust praegu ei ole, kes pädevused, mis teatud ametikohtade lõikes on määratletud, aga kompetentsi selles osas ei ole, kui nüüd tuleks see 76 materjali teile, kas te olete sellest valmis? Teiseks on see kohaliku omavalitsuse volikogu poolt kehtestatud käitumisreeglid, koertekasside pidamise eeskiri, heakorra eeskiri, kaevetööde eeskiri ja neid tuleb, eks ole. Ma ei tea, kas teil on olemas ka maksuhaldurina välja antud reklaamimaksu kord, eks ole, tänavat teed sulgemise kord, kus on vaja tegeleda. Et neid valdkondi on, millises ulatuses see mõjutab teie igapäevast elu ja kas see teie jaoks on probleem, seda ma teile ei oska öelda. Aga see on faktilised tegevused, millega tuleb tegeleda. Sest miks kogukonna liige tahab tunda ennast turvalisena? Kui korrakaitseseadus, praegu on siin näha küll, millised on need alussätted riikliku järelevalve teostamiseks, aga korrakaitseseaduse paragrahv 6 lõige 3 kohaselt on politseiasutus korrakaitseülene selline moodustis, kes tegeleb nende rikkumistega ainult siis, kui see rikkumine ei ole kellegi teise korrakaitseasutuse pädevuses. Korrakaitseasutus on siis riigiametid kui ka kohalikud omavalitsused. Iga seadus, valdkonna seadus määratab ära, milline asutus millise rikkumisega tegeleb. Kohalikul omavalitsusel on riikliku järelevalve ülesande kohustus 21 seaduse järgi ja 23 seaduse järgi on väärteomenetluse läbiviimise pädevus ülesanne. Politsei reageerib ainult siis, kui kohalik omavalitsus, ma just räägin kohaliku omavalitsuse kontekstis, kui ta ei saa sellele reageerida. Aga see ei tähenda seda, et kui teil pole sellist ametnikku määratud, see on kohaliku omavalitsuse oma asi, oma mure. Näiteks tööväline aeg, klassikaline. Kohalikus omavalitsusel kas 8-5 või 9-6, eks ole, ja sellisel töövälisel ajal. Siis, kui teade tuleb politseile, siis ta reageerib ja teeb ainult esmased toimingud. Ja järgmise päeva hommikul on nüüd, võib-olla olete kohtunud kohalike politseinikega, kus on nüüd teil olemas, kuidas teda nimetatakse, piirkonna politseinik, jah? Nemad tuleb siis järgmise päeva hommikul teile koputab uksele, ütleb, tere, annan teile 10 materjali, annan. Millised mured teil on, et ta nagu perearstina, aga tegelikult ei ravi teid. Ma võiks, utreerida natukene. Ta on rohkem selline ärakuulaja ja siis annab edasi võib-olla mõne kuriteo teada. Et politsei roll tänasel päeval, kui me räägime piirkondlikust politseist, on täiesti teistsugune võrreldes sellega, mis oli varasemalt. Politseisüsteemi ma tunnen selles mõttes väga hästi, et ma olen ise olnud politseijuht Ida-Virumaal. Et tean, kuidas kogu süsteem toimib ja oskan võrrelda tänase süsteemiga. Aga loomulikult on see, fakt on selles, et seda aega ei tule enam tagasi, kus ühes piirkonnas Elvas oli suur politseijaoskond, kus oli omaette patrullüksus, piirkonna konstaableid oli siin minu mäletamist nagu 10. Kuna siin oli ka need rannad ja need olid siin ajal. Aga linnas endas vist oli 3-4 konstaablit vähem. Et see tähendab seda, et kui me vaatame, siin ennem oli siin kohaliku omavalitsuse ülesanded ära toodud, et üheks ülesandeks siis lisaks nende kultuuri, hariduse, spordiga tegelemine, aga turvalisust tagamine.
kohalikud omavalitsused nüüd seal Ida-Virumaal, need 5 tükki, tunnetasid tegelikult politsei vähest kohalolekut sellel ajal juba. Paar aastast enne seda, kui nad hakkasid nagu liikuma selles suunas, et teha koostööd. Koostööd mille pärast? Sellepärast, et kuna omavalitsused on väikesed, siis ka natukene probleem on vähem. Ja ühte ametlikku täiskohaga võtta ühte omavalitsusse on liialt kulukas, ütleme otse välja. Ja siis otsustati, et võetakse osa koormustega omavalitsuste juurde siis, et tuleks kokku sellele ametnikule täiskoormus. Me alustasime 2 valdkonnaga. Üks on järelevalve läbiviimine. Järelevalve tähendab seda, et ametnik planeerib mingisugust tegevust, et selgitada välja, kas inimesed täidavad neid eeskirju, mis on siis seadusega neile pandud, et tuvastada seda rikkumist. Ja teine valdkond on siis väärteomenetluse läbiviimine ehk siis selle isiku vastutusele võtmine ja otsuse tegemine. Kohe algusest peale ma muidugi hoiatasin seda kitsaskohta, mis puudutas järelevalve teostamist. See tähendab seda, et 5 omavalitsuse peale ja täna ma saan teile öelda juba, kus on 4 aastat möödas, et nii see ka mu kartus paika pidas, et osa koormusega järelevalvet läbi viia, meil oli 0,2 iga omavalitsuse peale, on vähe. Mida see tähendab? Just kui ollakse koha peal ja just kui olla ka. See tähendab seda, et laias laastus 1 päeval nädalas oli kusagil omavalitsuses. Ja inimesed nagu eriti tunnetasid ainult need inimesed, kes vahetult kas olid avaldajad, kannatanud või kes jäid mingisuguse rikkumisega vahele. Sellise koormusega, nagu meil järel, ütleme see 0,2 oli ühe omavalitsuse kohta, on täiesti normaalne väärteomenetlus läbiviimise peale. Sest väärteomenetluse läbiviimisne ei eelda, et peab kusagil konkreetselt kohal olema. On näiteks, toome sellise näite Elva näite puhul, et menetleja istub Elvas ja inimesed, kes kuskilt siit, sõltub kellega koostööd hakata tegema, inimesed on mugavad tulla isegi Elvasse, keskusesse ja need toimingud saab temaga läbi viidud. On operatiivsem kui mõnes vallas, kus on võib-olla ühistranspordi ühendus vallavalitsuse vahel ja tema elukoha vahel veel viletsam. Et igal juhul, mida me siis tuvastame positiivne külg, on see, et kuna inimesed on mobiilsed, aga meie käituseeskirjad, mis on kehtestatud inimestele täitmiseks, olid erinevad. Neid me ühtlustasime. Inimesed liiguvad, nad ei pea hakkama mõtlema, et millised piirangud olid siis selles omavalitsuses. Et ühtlustasime neid koertekasside pidamise eeskirju, olime heakorra eeskirjade ühtlustamisel ka. Teiseks on see, mis on kõige olulisem, see kulu, mis nende ametliku ülalpidamiseks kulus, sai jaotada osapoolte vahel ära. Täna oli osalus, me nimetame seda siis osalustasuks, jaotati kokkuleppeliselt proportsionaalselt võrdsetes osades ära. Et me kulutasime vähem rahalist ressurssi, aga samas me saime pakkuda politsei puudumise asemel hoopis siis omalt poolt seda turvalisust. Inimesed said suhelda, inimesed said avaldada. Miinuseks on see, et tänane on see, et 5 omavalitsusest 2 kõne ära läinud. Üks omavalitsus on läinud ära poliitiliste põhjustel. See, mis seal võim vahetus seoses eelmiste kohalike valitsuste valimistega, et see, mis oli eelmise poolt tehtud, see oli halb, see kõlba mitte kuulda. Teise, nemad nagu üldse loobusid. See oli määramisega valdud. Toila vald oli siis teine, kes loobus ühistegevusest
aga see oli nagu siis majanduslikel põhjustel. Tegemist on 5 omavalitsusega, väljakult Jõhvi ei ole keskkonnatasude, Jõhvi on ka ikkagi keskkonnatasude toetus olemas. Et keskkonnatasusi vähendati ja seetõttu nende nii-öelda rikkus ka vähenes, et panustada siis sellele turvalisusele. Toila ütles, et nad täielikult ust selja taga ei sulge. Et nad tulevad kevadel uuesti ümber laua ja arutavad, millisel moel nad tahavad menetlusteenistusega edasi koostööd teha. Tõenäoliselt on see kompetentsiteenuse sisseostumine. Mida see tähendab siis? See tähendab seda, et menetlusteenistuse juures ei ole ühte ametnikku, nagu oli varem, kes siis on nagu menetlusteenistuse ametnik ja täidab siis valla nimel, selle Toila valla nimel neid ülesandeid, vaid nendel on oma ametnik seal. Ja kui selle ametnikul on vaja nõu või juhendamist, siis ta saab seda menetlusteenistuseks. Ehk see koordineerimisest tulevikku vaadates ongi tegelikult minu nägemus pakkuda kogu Eestile, terve Eestile, just oma väiksematele omavalitsustele sellist kompetentsikeskust, mida nimetatakse siis ühise nimetajana menetlusteenistusena. Et loomulikult, kui on rikkamaid omavalitsusi, siis võib selle struktuuri eraldi endale luua, kas piirkondliku ühe omavalitsuse peale või 2 või 3 peale, et siis selline võimalus on nende kindlasti olemas. Aga kuna Eesti on niivõrd väike ja olles ise selle valdkonna, ma võiks nimetada üks tipptegijatest, spetsialistidest, siis ma ütlen, et see on ebaratsionaalne. Ja koostööd omavalitsused niikuinii peaksid tegema. See on üks võimalus ka näidata riigile oma võimekust teha koostööd ka selles valdkonnas. Hariduses, kultuuris, spordis ja koostööd juba tehakse väga sageli omavalitsused. Vähemalt rohkem läheb. Aga korrakaitse valdkonnas on täna Ida-Virus on siis menetlusteenistuse all, siis on meil olemas ka Jõgevamaal on Väike-Maarja, teeb seal kõrvalvallaga koostööd, siis on Kiviõli ja Kunda ja Haljala teevad koostööd, kus on võetud siis üks ametnik 2 valla peale. Et kitsas kohaks, kõige suuremaks kitsaks kohaks ma näengi tegelikult siin, kui poliitiline võim muutub. Me oleme astunud ka volikogu liikmetele värava peale. Nemad on meie jaoks täpselt samasugused inimesed, kellele kehtivad samasugused reeglid. Määravus oli üks juhtum oli, võib-olla oli ka üks osa sellest, üks oli põhjusest, miks otsustati välja tegija. Aga selge on see, et korrakaitsega seotud ülesanded, sinna sisse on kodeeritud konflikt elanikega. Mistõttu ka menetlusteenistuse loomise poolt omavalitsused tookord ka suuresti olid, et sellepärast, et mitte omale võtta sellist vastutust valijateks. See oli selles mõttes, et kui keegi palju rikkumist toime pöörtakse selle vallavanema või linnapea poole, siis ütleb, et see on midagi teha, see on nemad tegelevad selle probleemiga. Et see on selles mõttes pareerimise võimalus. Et muus osas on senini olnud nagu positiivne. Meil on olemas ühtne veebikeskkond ehk koduleht, mida omavalitsused on saanud oma kodulehe lingina ülesse panna, kust inimesed saavad kogu väärteomenetluse kui ka järelevalve kohta käiva informatsiooni kätte. Seda muud organisatsioonid Eestis sellised kujud teinud ei ole. Et see oli ka esimene võimalus, kus ma sain seda teha, sest Tartus ma alustasin 2006. aastal Tartu linnavalitsus värbas mind politseist üle, et ma looksin analoogse, seal on ka menetlusteenistus. Ta on ainult ühe omavalitsuse ulatades. Ja seal ma nagu seda kodulehte sellisel kujul teha ei saanud, et nemad olid väga kindlalt kinni oma standardides. Aga Ida-Virus see õnnestus teha.
nii et kui te küsite, miks on vaja selle valdkonnaga tegeleda, siis on see, et kohalikul elanikul oleks turvalisem. Tõsi on see, et selle ametniku või ametnike armee töölevõtmisega ei suuda likvideerida seda asja. Me saame tähendada. Politseid on praegu veel 3000 millegagi. Nemad ei suuda ka ära hoida kuritegusid, aga need leevendavad. Ja me oleme partneritele tegelikult politseile. Me oleme teineteisele partnerid, mitte konkurendid. Et selles mõttes on see oluline teadustada. Et me ei hakka nagu asendama kedagi, vaid me paneme siis selle jõu ja ressursi selleks, et täita kohalikule omavalitsusele pandud ülesandeid, millega 80% omavalitsustest ei ole üldse tegelenud. 20%, 20%-st, seal ma oska selle suurusjärgus öelda, pooled kindlasti, kes mingil määral tegelenud see valdkonna. Varem tegeles sellega 100% politsei. Varem tegeles sellega 100% politsei, just. Ja ei saanud sellega hakkama. Just, ei saanud. Nii, aga aitäh. Ma korra kommenteeriks, et näiteks hea korra ja loomade pidamise teemaga sellega ei tegelenud politsei. See oli tegelikult, mida aeg edasi läks, seda rohkem hakkas omavalitsustega tegelema, aga mina olin politseis 1994 kuni 2006. Sõltuvalt piirkonnast politsei ikkagi tegeles sellega. Eriti, mõtleme maapiirkondades. Linnas oli loomulikult tegeles omavalitsus sellega. Aga suuremat all tegeles sellega politsei. Nii, aga aitäh ja siis küsimused. Mis poolest teie oleksite efektiivsemad kui politsei? Efektiivsemad. No, täna me asendame tegelikult seda puudujääki, mida politsei enam ei ole, ja täidame seda ülesannet, mida kohalik omavalitsus on täitnud. Kohalik omavalitsus on antud rahata, sundseisu, tahad või taha, sa pead tegema. Raha keegi selleks ei anna, kraabil, kus kohast selle raha kokku saad, aga küsimus on, et kui oleks niimoodi, et meil ei oleks seda kohustust, politsei teeks seda tööd ja teie oleksite nüüd konkurendid. Olete te efektiivsemad kui politsei? Kui need oleksid politsei ülesanded, siis meid ei olekski. Ja ma saan aru. Aga teie suudaksite politseist olla efektiivsemad kui nii. On teil sama andmebaas võtta? Riiklikud andmebaasid, mis need ülesanded täitmiseks on vaja, on meil olemas tõesti. Rahvastikuregister, kinnistusraamat, siis on liiklusregister ja nii edasi. Saate juurde? Juurdepääsud on omavalitsustel olemas, seadus tulevad. No nii. Aga efektiivsus, millest tõuseb teie efektiivsus võrreldes politsei? Ma ütlen, et me ei tegele kriminaalmenetlustega. Selle võrra, ei, see tähendab seda, et me siis tegeleme, saame tegeleda ainult selle valdkonnaga, mis piirkonna volinikud tegelesid? No, põhimõtteliselt küll, jah. Piirkonna volinikud tegelesid lisaks sellele, ma eelda, et olete vist endine politsei. Jaa, ma küll, jah. Ei, selles mõttes... Ma olen endine Vene armee kapten. Ei, ma selles mõttes, et siis ma saan aru, et ma ei mõtle keelde, et piirkonna volinik, nõukogude ajal tegeles ka teatud määral kriminaalmenetlustega. Ja politsei tegeles ka vahepeal Eesti selle piirkonna konstantse ülesanne. Et kui me räägime efektiivsusest, siis ega efektiivsus ei saa olla ainult see 0,2% koormusega ametnikus. See on see, et me tegeleme sellega. Muidu tegeleks sellega mitte keegi. Te olete ka viskes. Teil taustasüsteemi ju sellisel tasemel nagu politseil on. Teil kuskilt võtta ikkagi ei ole. Täna meil on õnneks niimoodi, et meil on kõik politsei. No jah, aga kui tuleb uus noor põlvkond peale. Lihtsalt infoks tänu, et ärme räägi teie, vaid ega selles mõttes, et ega Marek on praegu lihtsalt tutvustab seda menetlusteenistust, ega me peame ise selle tegema, et noh, ei ole nagu teie või meie. Mina sain nii aru. Ma väljutasin kuidagi väga isiklikult. Ma saan aru, et teie. Ei, ta ei ole millestki süüdi, ta on hea mees, eks ju. Ei, aga ma ei arva, et sa ütlesid midagi. Küsimus on selles, et olles kohaliku omavalitsuse
omavalitsuse orgaaniline üksus. Me tegeleme kohaliku omavalitsuse probleemiga, politsei on ka teised probleemid. Ma saan aru. Aga efektiivsus ongi see, et kui politsei peab tegelema muu asjaga, siis ta on ainult osaline keskendumine siia. Ja meil on siis keskendumine täielikult. Ja ma tahan lihtsalt ütelda, et riik sai järjekordse sigadusega hakkama. Et pistis teid nagu kassipoega märga ämbrisse, teadmata, mis vesi seal sees on ja mismoodi te välja näete, pole teil õigusi, pole teil informatsiooni, kasutate oma isiklikke võimeid, isiklikke kompetentsi, aga sellist süsteemset minekut, et me saaksime ka siin tõesti palgata 1-2 inimest, kes tulevad ja ohjavad meil siin seda püramiidi, mis lärmab need pähe ei ole. Ma võin öelda riigi korras niimoodi, et ma olen ise nüüd 2 aastat tegelenud selle õigusloome kaasajastamisega, et siis koostööd omavalitsused saaksid teha üldse. Me oleme nüüd jõudnud nii kaugele, see on jõudnud Riigikogu teisele lugemisele. Ma algusel alustasin seda läbi vallavanemate, kes on parteiinimesed, kuuluvad kuhugile parteisse, see on poliitilist, see vajab poliitilist otsust. Ja see ei liikmed, ei asi on selles, et kes on sotsiaaldemokraat, kes on IRL-ist, kes on Res Publicast, no seal on Riigikogus ju kõik sama partei inimesed. Aga ma võin teile öelda, ma võin eksida, lihtsalt mulle see mulje, et olles inimesed ühes parteis, mõtlevad täiesti, olles ka, nad on erinevates tasanditel, aga mõtlevad täiesti erinevates suundades. Nad veavad seda vankrit täiesti erinevates suundades, mis tõttu seda, ma ütlen, et koostööd ei toimi seal. Selle korrakaitse seadusega, mis ongi see, et kohaliku omavalitsuse osa vaikides nii maha ja mina olen olnud tegelikult see, ma ei tea, kas teevad Raplas käis ka keegi oli seal Veiko Raavalet rääkis. Kuskil ka sinna, et ma tegin üldse hääletab kuulge, et meil on ju oluline kohustus ja koormus pandud kohalikule omavalitsusele ja siin ülesandele väinud. Et ma ütlesin, et kuigi Riigikogus on ka öelnud oma seisukoha ära, aga valitsus ei ole jõudnud veel selle, et ära määratada siis mustvalgelt kirja panna, milliste ülesannete täitmiseks siis raha eraldatakse. Ja minu soov ja tahe on, et ka siis määratakse ära, et kui palju siis eraldab riik korrakaitse valdkonnale. Et siis oleks üks üheselt aru saada, see raha hulk, mis sealt tuleb. Et ongi nii palju haridusele, nii palju kultuurile, nii palju spordile ja nii edasi ja nii palju on korrakaitsele. Täna ütleb ministeerium niimoodi, et see ongi see raha hulk ja kõik on sinna sisse arvatud. Et teie isiklik asi, otsustamise küsimus, palju mingile valdkonna panete. Aga selge on see, et see on hämamine, vabandage väljenduse pärast ja tekitab palju segadust. Aitäh, siit palun küsimus. Mul on täiesti segis asi. Te räägite korrakaitsest, aga kus on see korrakaitse? Te räägite ainult juhtumite menetlusest tagantjärgi. Aga see, kes kaitseb seda korda, et ei oleks mida menetleda, see on ju vahepeal ära kadunud. Sellest ma rääksin ka, et meil on 2 suunda. Üks on järelevalve. Järelevalve ongi tegevuste erinevad kogud, mida rakendatakse selleks, et kas ennetada seda, et rikkumist toime panna. Artiklite koostamised, et inimesed loevad raadiouudised, käiakse kodus, tehakse ületene ja teostatakse siis füüsilist järelevalvet, käiakse kas siis oma kohalolekuga, et hoitakse rikkumist ära. Miks on patrullid meil? Täna on patrulle vähe politsei. Et põhiliselt ongi reageerimisüksused. Et ühed väljakutsed läheb teisele. Ei ole enam, ma ei tea, kuidas võib-olla Elvas on teistmoodi. Võib-olla te näete, et patrull liigub, jalgsi patrull liigub. Ja statistika on näidanud, et füüsiliselt, kui politseinik on kohal, siis rikkumist toime üldjuhul ei panna. No see peab olema retsidivist ehk korduv jäme õiguse rikkuja, kes sööndab panna rikkumist toime. Meie ametnikud on ka vormis. No mitte politsei, meil on oma vorm. Musta värvi seal leemidega
ja ei panna meid nähes, meie nähes rikkumisi toime. Et kui ka ametniku tööle võtate, me räägime, nimetame korrakaitseametnikuks, kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse kohaselt, siis kindlasti peab see arvestada sellega, et paneksite korrale. See on oluline suhtlus ka kodanikuga. Kodanik saab esmapilti visuaalselt teile aru, kellele see tegemist on. Muidu me oleme sellised klassikalised, võiksime ametnikud olla, noh, kes sa siis oled, oled raksidega, saada pikalt. Ja vormis on praegu hoiakuga. Nii, aga on veel küsimusi? Kas teil ikka mingisugune andmebaas antakse kätte? Ma ei tea aru. Mida te küsin siis, mis asi on teie jaoks andmebaas? No selles mõttes, et see seltskond, kes hakkab siin piirkonnas tegutsema, eks ju, et ta oleks omaks mingit ülevaadet, mis siin varem on juhtunud, kes siin on personaal ja piirkondlik, eks ju. Ma saan aru, et siin on linnavalitsus. Ja meie lugupeetud linnavalitsus. Aga peale kolme inimese on veel seal. See tähendab, et see uus ametnik, kes tuleb, ta suhtleb oma kolleegidega. Kuidas seal on see piirkond? Tegelikult see ongi andmebaas. Ega politsei täna ei saa ka enam selliseid üüratud andmebaasi pidada, mida ta 10 aastat tagasi sai. Et see on andmebaas. Andmebaasiks me saame nimetada rahvastikuregister, me näeme ära inimeste seose, liiklusregister. Laevadega me siin vist üle, välja laevadega siin nikkesti järvedega. Aga see on andmebaas. Aga see on suhtlus. Et see menetlusteenistus ikkagi põhimõtteliselt selleks, et kui linnavalitsuse ametnik näeb mingit õigusrikkumist, on see siis keskkonnaalane või on see ehitusalane või mis iganes, et siis ametnik teeb ettekirjutust, kui seda ei täideta, siis menetlusteenistus aitab selle asja viia lõpuni, et see asi saaks lahendatud, et praegu jääbki Elva Linnavalitsus pigem puudu sellest menetlemise kompetentsist kogemusest. Täna on niimoodi, et mille pärast kohalikud, võib-olla ma lõpetuseks ütlen, et mille pärast ei ole tegelikult sellega, ongi see, et kogemused puuduvad. Ametnikel kusagil koolitusel korra ära, tuleb sealt ära, mingid sõnad ei meelde, aga kui ta igapäevaselt seda rakendada ei saa, siis kogemusi ei tule. Õiguse rikkuja ehk nimetame õigusrikkujaks, mitte süüdiks. Siis tema tuleb selle ametnikule vastu advokaadina. Ja kui te, ma ei tea, kui palju teist ametnikud üldse siin on? Volikogu liige. Ei, no mujal saab olla volikogu liige ametnik. Et aga ametnikud kardavad siis. Just tänu sellele, et ta ei ole kindel selles, ta on küll õppinud, ta on koolituse läbi käinud, aga tal puudub siis vähemalt see toetus. Menetlusteenistus tänasel päeval pakuks näiteks toetust. Nimetame seda kompetentsikeskusest. Ametlik helistab. Kuule, mul tuli kaebus siin see probleem, et mida teha või kuidas soovitada. Et mitte libastuda, sest täna on väga tihti ka rakendatakse riigi vastutuse seadust, eks ole, pööratakse ja nõutakse ametnikud sisse. Ehk meil on vaja tegelikult kaitsta oma ametnikku, kellel on tööle. Täna ei ole ühtegi haridusasutus, kes koolitaks välja professionaalse kohaliku omavalitsuse järelevalve ametnikul. Et me töötasime, mul oli õnnestus küll kutsekojas osaleda töögrupis, kus me töötasime need standardid välja, mida sellel ametnikul võiks vaja minna, mida ta peaks teadma. Aga praegu oli üks asutus, kes koolitaks. Nii, aga ma küsiks üle küsimuse, ma käisin seal kõik koha peal ja ma mäletan, et see kõik teil hästi toimis, aga see tekkis teil enne siis, kui see politseireform oli tehtud. Mis teid nagu siis ajendas just seal ja ka Tartus eelnevalt, et kui politseil oli ikka natuke rohkem volitusi kui praegu ja jõudus? Tartus oli põhjuseks see, et iga ametnik põlve otsas tegi, ei olnud ühtset sellist ülevaadet ehk ühtset koordineerimist, puudus nagu juhtimiskompetents. Teiseks oli see, et kvaliteet
mis menetlus, mida menetleti, oli nõrk ja kohtus saadi peksa sõna otseses mõttes. Tartus oligi kõige suurem juhtum, mis oli, kas oli see kaubamajaga, Tartu kaubamajaga oli see probleem, kus sa tihti käid ja siis võeti minuga Narvas ühendust, et kas ma oleksin nõus tulema sinna, ma pakun sulle, ma ei salatse, mulle pakuti Tartus rohkem palka, kui ma sain ülemkomissariga Narvas. Ja mõtlesin, et ma tulen, teeme selle asja. Ja Ida-Virus tehti ta sellepärast, et siis juba kohalik omavalitsus tunnetas, sest vahepealne esimene reform toimus meil 99, teine reform oli meil 2004, kus moodustati 4 prefektuuri ja muudeti kogu see süsteem väga vaevaliseks. Alates 2004. aastast hakkas see asi nagu vinduma. Ja seal Ida-Virus siis oligi, et ei tunnetatud politsei tuge ja kohalolekut. Ja see oli see ajend, miks loodi. Muidugi nähtud ette seda 1. oktoobrit, mis nüüd eelmisel aastal. Aga kuidas olid siis suhted politseiga, kuidas on praegu, kas on mingid muutused, suhted omavahel suhted omavahel ei ole üldse halvas läinud. Me teeme tihedat koostööd. Me oleme teinud ühiseid patrulle. Järelevalve pool täna jääb nüüd nõrgaks, sest meil üks ametnik läks ära. Ma soovin läks politseisse tagasi, sest kohalike omavalitsuste, nende 2 omavalitsuse äraminemine tekitas ebakindlust, arusaadav. Ja siis seetõttu me ühe ametnikuga patrulli ei tee, sest see on turvakaalutlustel ohtlik. Sest täna võib igaüks näidata näpuga, et see ametnik tegi seda, et üle tõestada. Meil on küll olemas kaamera autodel, mis filmib, aga ikkagi. Ja meil ei ole nii tihe asustus Elva Linnavolikogu. Meil on 1500, üle 1500 kilomeetri on meie territoorium. Illuka valgus on tohutud metsad, järjestikud ja seal on see asustus hästi vähe. Nende kaalutlustel on nüüd järelevalve nagu väiksem tähelepanu. Aga loomulikult meil on kaardistatud oma probleemsed kohad, millele me pöörame tähelepanu ja kui me ka inimesi seal näeme, siis me kindlasti suhtleme, teretame, kuidas ta läheb ja nii edasi. See on ka preventsioon, vestlus, suhtlus. Meil on märgatud, järelikult oht on vahel, järelikult jätta midagi tegemata. Nii, aga viimane küsimus äkki siit veel. Kas ta saab öelda, palju kogu see asi selle 5 vallale maksma läks? Jaa, oskan küll. 2011 kuni 2014 oli see 84 000 eurot. See oli 16 millegagi. See oli 16 millegagi. Ütleme ümmarguselt 17 000 aastas. Aga see oli 5 omavalitsusega. Aga nüüd see oli päris alustamisel, sest me ostsime vahendid, töövahendid. Selge on see, et teatud ajaloosul on vahendid välja vahendada. Täna see 2015. aasta eelarve on ümmarguselt 63 000. Aga meil on see eelarve nagu 2-osaline. Üks on juhtimismooduli eelarve, see on minu palk ja kogu selle süsteemi ülehoidmine. Teine on otsesed kulutused. See, mis on nüüd minu kulutustega seotud, see jagatakse tänase päeva seisuga siis proportsionaalselt võrdsetes osades ära. Kui nüüd keegi tuleb juurde, seda tahab ka seda juhtimist ja nõustamist, siis see jaotatakse võrdselt ära. Teine osa on see, mis on reaalselt kulud, see personal, kes ongi seal piirkonnas käib. Transpordikulu, side väiksem praegu. Aga need on otsesed kulud. Ja selle personali kulu praegu sõltub sellest palgast. On aastas 16 000 midagi. See on palgad. Täna on meil füüsiliselt alles 2 inimest. Mina ja siis järelevalve inspektor. Patrulli. Patrulli ongi see üks, eks juba jäänud. Üks läks meil ära. Ja me otsustasime, omavalitsuse juhid otsustasid, et me praegu maikuuni seda teist kohta ära ei täida. Praegu on vaikne piirkond meil.
noh, Elva on selles mõttes erilisem, et siin on talvel on niikuinii rohkem rahvast, teil on 4000 kuskil või palju teil? 6000. Noh, ütleme 6000. No sellegi poolest on see suur arv inimesi, kes on koha peal alalised, aga suvel teil suurem. Meil on piirkonnas hoopis vastupidi. 2000 on alalised, 1,5, 500 kuskil laiali. Ja suvel tuleb suur turistide hordide kogu. Siis on meil suuremad veel. Et praegu on meil vaikne piirkond või vaikne aeg ja seetõttu me saame nagu seda kohta hiljem aidata. Nii, aga aitäh ja ma loodan, et niisugune esimene ja oluline info on meil kätte saadud. Teine asi nüüd see, et kas me tahaksime kohe linnavalitsuse käest küsida, et kuidas nemad on mõelnud või jätame järgmisest korraks. Kui kellelgi on veel selle teemal küsimusi, võib alati ühendust võtta ja suhelda. Need kontaktandmed on meil olemas. Tehke koostööd. Jah, aitäh. Nii, aga meestest tahab keegi rääkida. Ma kohe kommenteerin, et miks härra Ranne oli siia kutsutud, oligi selleks, et anda teile siuke esmane ülevaade, mis see menetlusteenistus kui selline üldse on ja anda võimalus ka küsida küsimusi tema kui aastaid sellel alal praktiseerinu käest. Et me oleme siin juba ligemale paar aastat alates sellest hetkest, kui me seal Vaivara vallas selle menetlusteenistusega tutvumas käisime, oleme ju tegelikult nii info mõttes oleme seda jaganud, et võiks mõelda ühiskoostöös seda menetlusteenistuse loomist ka siin ümbruskonna valdadega. Vahepeal olid teatavasti inimesed ja siis vallad ei tahtnud sellega nagu väga tegeleda. Ja nüüd on siis järjekordselt nagu väga aktiivselt huvi üles näitama hakanud Nõo vald ja huvi on näidanud ka Tähtvere ja Puhja vald. Et lihtsalt praegu on see hetk, kui võiks seda koostööd arutada, millisel kujul, millise struktuuriga see olema saab, see on kõik siis nüüd nii-öelda omavalitsustega kokkuleppe küsimus ja kokkulepete küsimus, mis keegi sellest saada tahab. Mina näen, et Elva linna seisukohast on kõige olulisem ikkagi just see menetluse pool, olgu selleks heakorra või kas või need kasside koertega seotud asjad ja mis iganes menetlustoimingud veel, mis on vaja, et võib-olla see järelevalve pool tõesti ei ole nagu see esmane prioriteet, et me nüüd mingi patrulli päris jäädavalt liikuma paneme. Kui nüüd sellest menetlusest rääkida, siis jah, et ega kõik need ülesanded ei ole ju nüüd selle seadusemuudatusega tulnud politseilt omavalitsusele. Omavalitsusel on teatavad järelevalve ülesanded ja menetlusülesanded olnud ju kogu aeg. Et paraku need lõppevad ettekirjutuste tegemisega, mida on ka Elva linnavalitsus väga palju teinud. Väga palju inimesi reageerib sellele ettekirjutusele ja likvideerib selle olukorra, millele see ettekirjutus on tehtud. On piisavalt palju ka neid inimesi, kes ei reageeri sellest, et üldiselt ta teab, et mis seal ikka juhtub. Öeldakse küll, et korista oma kinnistu ära, ma ei korista, mis siis ikka. Et see menetlusteenistus ongi see, kes tegelikult ikkagi siis lõpuks selle asja viib lõpuni. Ja nagu härra Ranne siin ka ütles, siis ega me kogeme ise ka siin järjest enam seda, et ka suhteliselt tühiste asjade peale juba peale esimest ettekirjutust astutakse meil advokaadiga uksest sisse ja seal enam nagu libastumisvõimalusi ei saa olla, kui tahad kohtus ikkagi vettpidavalt läbi kõigile. Et advokaadid leiavad kõik ka pisimad menetlusvead üles, mis kallutavad kohtuasjad sisuväliseks nii-öelda, et sisu ei arutada, arutatakse seda, et mingi tühine menetlusviga on kuskil. Et see on nagu see mõte, mis on praegu olnud selle võimaliku menetlusteenistuse loomiseks. Ja kuna praegu on naabur omavalitsused näidanud üles selget huvi seda koostööd teha, siis võiks ka Elva linna omalt poolt selle koostööga kaasa minna ja neid võimalusi arutada.